Du Faso, Roch Marc Christian Kaboré, est actuellement en France aujourd'hui. Il prend part à la quatrième édition du Forum de Paris sur la paix qui s'est ouvert hier 11 novembre. Cette quatrième édition est sous le thème « Réduire les fractures mondiales ». Prennent part à ce forum une trentaine de chefs d'État et de gouvernement. En marge de cette rencontre, Roch Marc Christian Kaboré assistera au mini-sommet du G5 Sahel. La quatrième édition du Forum de Paris pour la paix prendra fin demain, 13 novembre 2021. Le chef d'état-major général des armées burkinabé galvanise les soldats qui sont au front contre le terrorisme. Le général Gilbert Ouedraogo et le colonel-major Gilles Bationo, chef de l'armée de terre, ont rendu visite aux forces de défense et de sécurité dans la région de l'Est mercredi dernier, jour de la manifestation ville morte du mouvement Ougoul Moufi. Il s'est agi pour les deux responsables de l'armée burkinabé de féliciter et d'encourager les unités pour leur engagement. Les chefs militaires se sont rendus à Fadangourma, à Madjouari et Tankwalou selon une note de l'armée. Selon la note, ce sont des combattants enthousiastes et engagés que la hiérarchie militaire a trouvés sur place et s'est prêtée à l'écoute des préoccupations des soldats. Le nouveau chef d'état-major général des armées a exhorté ces hommes à poursuivre les efforts qui contribueront à terme à améliorer la situation sécuritaire à l'Est, indique le communiqué. Le réseau national de lutte anticorruption RENLAC a rendu public hier son rapport 2020 sur la situation de la corruption au Burkina Faso. Dans ce rapport, le RENLAC établit le top 5 des institutions étatiques les plus corrompues. Il ressort que la police municipale est en tête de ce classement. Elle conserve sa première place. La deuxième place est occupée par la police nationale. Elle est suivie par la douane. La gendarmerie, quant à elle, prend la quatrième place. Et la Direction générale des transports terrestres et maritimes boucle ce top 5. Elle est la cinquième institution la plus corrompue du Burkina Faso, selon le rapport 2020 du RENLAC. Le procès de l'assassinat de Thomas Sankara et de ses 12 compagnons a été suspendu hier. C'était également le dernier jour à la barre du général Gilbert Diendéré. Le procès reprend lundi et trois autres accusés seront entendus. À la suite de leur audition, les premiers témoins livreront leur témoignage. Les étalons du Burkina affrontent cet après-midi le MENA du Niger. Ce match compte pour les éliminatoires de la Coupe du Monde Qatar 2022. La rencontre se tiendra au stade de Marrakech au Maroc. Les étalons ont fait la connaissance de terrain hier après-midi avant le coup d'envoi aujourd'hui. Notons que le match se jouera sans l'attaquant Bertrand Traoré, blessé. Le gardien de but Hervé Kofi, blessé également, est à la disposition du groupe pour les prochains matchs. La suite se décidera avec le staff médical et technique. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en langue nationale mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y fãa ne yibeoogo la ne arzʋm tɩ wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koe sẽn be d nusẽ ne moore n na n pʋɩ ne yã. D na n wilg lame tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba président Roch Marc Christian Kaboré bãmb be France wotone. Yaa tigsg n be be sẽn yaa tigsg sẽn me n maandẽ n gom temsã laafɩ wa yelle. Dɩl yaa yẽ soaba la b sẽn boond tɩ Forum pour la paix wã. Dɩl tẽms na namse la gos ne taoor dãmb me bee tigsgã pʋg wotone. A sɩngã zaame yaa vuka naas n soab me la wotone. Yaa beoorara la n lebg n paga kulms wotone. Dɩl Burkina Faso tẽngã naaba président Roch Marc Christian Kaboré b na n leb n zĩnda tigsga sẽn yaa G5 Sahel la tẽmse b tigs bil pʋgẽ wotone. Burkina Faso sodasa taoor dãmba bãngẽ tĩiri tɩ rabɩtẽ arba wotone bãmb zĩnda Burkina Faso babg ninga b sẽn boond tɩ région de l'Est. Dɩl kell n yɩ raad ninga wotone babga rãmb beene sẽn yãke kell n kɩt tɩ tẽngã wotone a yɩ tẽn-kɩɩng wotone n na n wilg b sʋpa noogo ne yõ-koglgã zu-loees sẽn be neba la yɛla taab wotone. Dɩl sodasa taoor dãmba b kẽngrã wotone wã yaa sodasa sẽn be babg n beene n zab ne nin-wẽnsã wotone tãnsob wẽnsã wotone wã la b tɩ sõs neba. Nebã n kelg b zu-loeesã n keng b pelse la b pẽgba b sẽn kõ b mens wotone n zab ne nin-wẽnsã sõm-sõmbã. Dɩl b zĩnda Fada, Mandiari la Tankwalu wotone. Sodaasã taoor dãmba b wĩnigame tɩ bãmb sẽn tota wa b sũur yɩ noogo, bala b mika neb sẽn sɩd yaa neb wotone sẽn yas b nabi zutu n zabd neb sũy fãa wotone, la b tar tẽeb bala tɩ b na n kell n tõoga tʋʋmdã. Police municipal la bãng tĩiri tɩ bãmb n ket n be taoor wotone sẽn kẽed ne ninsaal yam daabã wotone Burkina Faso goos neemã tʋʋm noyã pʋsẽ wotone. Ad yaa rẽnd lake sɩ yaa tʋʋm noor la ninga sẽn zabd ne ninsaal yam daabã wotone n vẽnege rɩ n yʋʋmda vɩɩsgã wotone n wĩngi zaam daara wotone. Dɩl pĩnd yɛɛla b sẽn maana tɩ wĩneg tɩ 2019 fã yaa police municipal la n da be taoore, la 2020 wã rɩlme sẽn to yi n mik tɩ yaa bãmb n leb n be taoorã. Bãmb poore yiim soab zĩig yaa police nationale la n pɔgle tɩ douane pɔgle n pɔg DGTTM. Bãmba yaa tʋʋm noor la ninga sẽn maand permis rãmba la carte grise zĩigẽ. Nu-zĩigẽ mosã wa n tɩ yaa gendarmerie wã. A Thomas Sankara ne poorẽ dãmba bãng tĩir tɩ bʋʋda wotone sẽn tɩʋs wotone wã, a général Gilbert Diendéré kolg n togsã yẽ saba saa zaam wotone. Yaa rasmã tãabo la b sogsba tɩ b lagm n leo-leo wotone. Dɩl bʋʋda me wotone wã yaa lundi rat wĩneg tɩ tẽne wã sẽn watã la b na n leb n kẽng ne a taoor wotone. B na n kelsa nebã taab me b sẽn ning taal yellã pʋgẽ. Rẽ loogr poore bʋ-kaoodbã wĩnigame tɩ pa gũus b wat n tɩ kelga kaset rãmbã mosã, la b na n leb n kelse n paase sã n pa wa tekre n wa n zĩnd sʋka. Yẽ wɩsgr kɩ bala n na n baas ne bãng tĩiri tɩ yaa Burkina Faso étalon bal tõodbã wotone nin-bãmba n tog n tão wotone ne Nigɛre. Yaa rũndã midi wa loogr poore nasaar dãmb sẽn boond tɩ 13 heures yaa Burkina Faso lɛɛre. Dɩl yaa sẽn ket n kẽede ne bal wotone n tõog n yãke tẽms ninsba sẽn na n paam b sore n tɩ tão Coupe du monde na sẽn tog n tão Katare vẽer yʋʋmda rat n wilg tɩ 2022 wã, tɩ tẽed t'a Bertrand Traoré bãmb pa na n tõog n naag n tão b sãn pʋgda yĩngã. Dɩl étalon bal tõodba woto b sã n tão ne Niger rũndã Marakɛs soolmã loogr poore ad sẽn wate yaa Algérie rãmba la b tog n tõone. Kɩba yẽnda bed nusẽ la woto d pʋʋsɩ la barka. Wẽnna sosgd laafɩ n kod ad zũma yel-sõmde.